тобой, как в бой, на вершине стоял герой. Значит, как на себя самого, положись на него. Je vais vous lire un poème que Nathalie a écrit pour sa mère, en son soir pour Elisabeth. Tes doigts vibraient sur les choses et les êtres, sonores et sensibles, tels de fines touches de piano, rendant dans leur clarté glabre, renaissante, la variabilité fugace des nuances. Et la main qui reliait ses doigts, toute immense qu'elle surgit les premières fois, me plongea dans l'effroi des caresses sublimes, celles après l'avènement desquelles tout paraît fade et insupportable. De toi, je connais le poison et la beauté. Quand on est, dès la naissance, inondé, et qu'elle creuse notre vie en un manque affreux, une exigence maladive, car ceux qui ont goûté au festin des dieux, rien d'autre jamais ne les rassasie. Et dans les mains érodées, les yeux humectés du cow-boy, la saveur poignante des pépites dérobées. Ceux qui ont dans le sang la caverne d'Ali Baba, jamais ne reviennent contents d'aucune trouvaille, d'aucun exploit. Moi, qui connaissais les Indes humides et vanillées de ton corps, aux rumeurs de bistres pâlis, comme un lointain souvenir d'Italie, succombant à l'usure d'un trop long hiver, je humais les plus fines épices, remplissant mes poumons inquiets du puissant narcotique des bouffées de cannelle et d'anis, où ton âme exhalait en un concentré ces confondantes ambiguïtés, et je m'imprégnais de ta peau comme d'un onguent efficace contre la gueule triste et molle des courants d'air filaces. Et dans ton lit soudain, muet en sous-marin, où nous laissions choir au fond des mers invisibles, inaccessibles, lovés dans une intimité brûlante et inaliénable. Ô ma mère, ma reine, ma déesse, toi, la source émulatrice de mon pénis absent, de mes veines crâneries, tel un Oedipe piqué à ville par l'aiguillon de la moquerie, je t'aurais mis au pas, comme un boulet égorgé, poursuit dans sa course folle, retardant l'instant maudit de l'arrachement final. Et je hurlais, et je criais que non, que je ne voulais pas. Mais les bourreaux d'enfants aux pattes blanches tiraient par derrière, multitudes innombrables, anonymes, de cerbères, de démons en cohue, et sûrs de leur victoire, ils attiraient vers eux la corde de mon corps. D'ici là, je les mitraillais en rafale de mes coups de pied tenaces, énergiques. D'ici là, le plafond devait s'écrouler du tonnerre de mes hurlements, les fondations chaviraient sous l'invocation torrentielle de mes larmes. Mes peines perdues, le couperet tomba, et je sus alors que la volonté de l'homme n'était que fétue de paille, et sa souffrance une tête qui se fracasse sur la pierre du vide et du silence, une tête que rien ne s'enseignait à part elle-même, et dans mes mains stagne encore l'ombre noueuse de mes accros avides. Dans mon corps mugissent, acharnés, les bœufs de mon vouloir, à présent lourd et pénible, tant il rumine depuis longtemps sa cible, et tant il ne croit pas de sitôt l'atteindre. Comme un chercheur d'or sur un attelage endurant, prédestiné à arpenter l'infini, ô mon cher, mon unique amour, pourquoi fallut-il que le destin, en te donnant tout, t'ait aussitôt tout enlevé? Gardienne cruelle, jalouse de tes secrets,
de ces infinités. Tu t'en allais survivre sur d'autres parallèles, laissant derrière toi les foules de suspects coupables d'avoir perpétré contre toi quelque ignoble complot, quelque sombre crime. Et dans ces foules épouvantées, dans cette pièce abominable, tu dégotas un rôle parfait pour moi. Ne voulant épargner à personne ton tourment, tu l'orientas comme une arme à double tranchant, et tu me glaças, sans préambule, de l'élégant titre de crapule. Et tu rasais résolument les murs ennemis de ta solitude soupçonneuse, comme un pied de nez qui jamais ne se rabat, comme l'angoisse gelée dans le rictus du cynisme. Le temps est loin, où je te lacérais le cou de mes ongles exténués qui s'enfonçaient en un crampon opiniâtre, obstiné comme le désespoir. Il s'agrippait à ta chair, comme les mourants s'agrippent à leur carcasse. Tout en toi était expression, impudeur viscérale, continuelle provocation. Tes seins où ton corps se répandait tantôt en lourde amertume, tantôt en suave bonhomie, tantôt en rageuse écume, tantôt en offrande épanouie. Et si parfois il me faisait rire, comme de colère il s'ébranlait, je n'ai jamais vu de sein plus beau que ceux-là. Et je suis heureuse de ne pas être ton fils, tu m'aurais rendu fou, me chavirant en cascade, au fond des précipices, tailladant de noyade, où ton âme s'en allait, s'écorchant, se hachant, où elle consommait son écartèlement entre d'innombrables, lointains, incompatibles horizons, dont le vertige t'avait laissé si longtemps saumâtre de maintes affaires non classées, d'un teint devenu jaunâtre, et tu restais ténu, prostré devant les portes, dont tu ne parvenais plus à franchir même le seuil, moi qui t'aurais voulu bastion contre mes propres hésitations. Et je n'aurais plus eu qu'à te suivre à la trace, baisant douloureusement ton sang chaud et ruisselant, ces signes que tu souffrais et que donc tu vivais. Puis j'aurais saigné moi-même de cette plainte de mon désir violent, juvénile, en route vers le pays de tous les assouvissements. Mais je ne suis pas Oedipe, et tu te moques encore, chiquenoudant notre monde de vaurien, des rebords impitoyables de ton sourire assassin.